Emergency khupor nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no sirimo. Bo letter khe IMD, India Meteorological Department ching yo baihkhouh riyagmo sei. India wo jokhon ni bo letter baihkhouh ye, baihkhouh ri ha sing khe, India government le India ni bsing yo state khumsuhka, pah ha state boi state boi yo bo letter banao ye lob ha wo ri ha. Khe bo letter no nuhsao ha sing khe bangmo sing brouh uana ha, kipho no kri ha. Himba are phi pho chini Bru rao khe bo letter maikhouhmo, maisaomo no áda le siya pho no gbangma tongnai, áda le si ye phruh khe tongnai rao pho no gbangma tongnai bo panda wo. Joto no pho siri ni choung ou bo Kaubru channel dei khe ye. Bo letter wo soimo sing khe, je abo no soimo dei khe le ang nrao no sakhouh ye khnari si ya, je mchimaimo dei khe ye ang short khe no sa ye bara thoih khe no ang khnari ni choung ou. Bo letter wo soimo sing khe, phainai nokha sal 13ma bai nokha sal 14ma, bo tal ni bsing yo, bo May tal ni bsing yo, watoi ktor phainai, nouhbar ktor phainai hing ye bo letter wo soi yag mi sei. Watoi pho no klunai, khe nouhbar ktor pho no phainai hing ye bo Indian Meteorological Department rao khe ye, brao khe India government no sa ye ri mi sei. Abo dei yo no, taoh wo India government khe state boi state boi yo bo letter ri ha, bo letter ri ye joto janja ni state ni lugo proja rao no zai khe naima ba panda wo brao siri phi mi se ha. Khe bo letter wo, bo letter Tripura wo pho no brao Chief Minister no bo letter ri ou, akhe abo mangthaoh phi ya ye, Director General of Police no pho no ri ou, akhe Tripura ni Chief Secretary no pho no ri ou, akhe bodei khe no bo letter no Tripura wo pho no bo letter souhphai ye thanng ha. Abo dei yo no, judi se buskang wo state boi state boi yo brao zai khe naima ba panda, lugo proja no zai khe naima ba panda wo brao letter baihkhouh ri ye khe ye tong ou. Aboro wo NRD, Nationwide Readmission Database khemo, akhe SDRF, State Disaster Response Fund, akhe Fire Service, akhe Volunteer Training khe ye tongnai rao janja ni lugo proja rao no, state ni lugo proja public rao no zai khe naima ba panda wo bodei khe order rikhouh yag ou. Are ba panda wo ang boro wo sa ye sisa siri ni choungmo khe bo sei, ang lo le siri pai si ya, je bo letter nuhnai rao le nrao joto mchipai nai hing ye ang ma choung ba ye. Khe mma-mpha bura burchuh to lekha bo rungja ya, pore mai ya ba panda brao no joto no siri ni choungmo khe bo sei. Bo being bodei khe kri lachi ong ye tongmo ni bsing yo, chung Bru rao pho Assam, Mizoram, Tripura wo chung le pakka building bo onglai ja ya. Tini soi ni nouhkhong, waruh bai khamo nouh, akhe wa ni su ye yamchi dumo, hing khe mphang ni thongla ong tongmo baoh ye, chung pho being kri ye uana tong khe chung pho bo no ma krilai na hing ye siri phi ou. Khe be chánai chuhnai se, pakka building dalam tang tongnai rao se uana tong ou, ong ye tongnaima wo chung pho tikna khe tonglai na, chung pho bo nokha sal 13ma bai sal 14ma ni bsing yo le jang jang yaksi yagra thanng ya mani, blong rao wo thanng ya mani khe ye, bo no lairi hoihmai naima ba panda wo chung joto pho no para wo janja ni nouh brouh bai khe tonglai na hing ye nrao joto no siri ou. Are ong mi watoi klu khe harok pho no kuhkhlai mai ou. Jang jang yaksi yagra thanngmo pho no tikna onglai na, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Khe huh haba khe naima brouh rao pho thanng ya mani khe ye, bo nokha sal 13 bai sal 14 yo le betha chomokar khe ye watoi ktor phai nai, khe nouhbar ktor phainai se hing ye taoh wo India Meteorological Department ching yo bodei khe khupor maisao ou. Abo dei yo no India government le letter ri ye toing ha. Je sumundur rkong wo, ban ktor rkong wo tongnai rao ba panda wo, brao ba panda wo rung zai khe so nai, toi kluh yama jacket pho no zai khe so naima ba panda wo order rikhouh ha. Hing khe lugo proja rao no jobori zaga kom, zaga steh khe ong ye tongnai rao ba panda wo, tongthai cháthai mai ya naima ba panda wo uchih ha brao no relief facility dei khe ye, government rao bai khe ye zai khe ye ri ya nai hing ye brao no order bo pho no rikhouh yag ou. Akhe bodei khe gbangma order rikhouh ha, ong ye tong ba panda wo bo le betha serious khe se ong nai hing ye ma choung mi sei. Are ong mi kaya pho no ong thanngphai mai ou, jangkha bai phai ya pho no ong thanngphai phi mai ou. Khe bo le keha letter baihkhouh ri yagmo ba panda wo nrao joto no siri mi sei. Ang Kaubru News wo bo letter ni kautma no sahoih mi hing ye, nobar phai ya ong thanng khe ang no kauphi hing ye ada le choungphi nai. Ba panda nrao joto no ang siri phi jam sei, ang kauphi sam kau le ong ya. Khnang nobar kaphai ya, watoi kaphai ya ong thanng sing khe, Kaubru News sanaiha le kauphi sa ou hing pho nrao choung ye tongmai ou. Are hing pho phai ya ong khe ching khe no kaham ong ha. Judi se phainangmo sing khe, je boro wo letter wo soimo dei khe ong thanng sing khe, chini Bru jati ni baoh panda wo kangal gorib bangma ong ja baoh panda wo, chini se kosto mai nai, chung se dukho mai ya nai, chung se klomtoi kchak hio nai. Are ni baoh panda wo nrao joto no siri phi jam sei, buskang phainai nokha sal 13 bai sal 14 yo le betha khe ye watoi klu nai, nouhbar phainai hing ye bo India Meteorological Department rao khe bodei khe kau baihkhouh ri ou hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no siri phi jam song ha, khakchang ha.